2018 bisi salo bini naikol mungbai no hasteo poila pod bubarei BJP bodol haphaika bisi bani yagula haino hai hasteo BJP bodol no kaplai khlaina bagai tabok habao nokharka Biplab Kumar Dev tangsalo 56 Dharmanagar Bidhan Sabha Kendra o BJP bodol ni engei batainai MLA Bishobandhu Sen ni mungoi bot awai mungo changori khawai nokharka Biplab Kumar Dev bodol ni khoroksa tangkrak engei bo bini saktharui samung tangjao bodol ni bwkhaktei haste hamkrani bagai jefuru bo saktharui tongo bo CPIM tei Congress bodol ni hamya naikol mungno mwthakna bagai no bo tabuk choba khlaina bagai bodol ni engei samung khlaina bagai no khorkhabo Bureau Report Kokhora।